Electro groove, it moves you. Ẹdakpo, miẹn ọkuẹkuẹ ne u zo gbe wẹ khin. Emwi ne ọ khọn wẹ wẹ ta. Gọe, akpawẹ rere ẹre ọ gha kpe, ne ọ gha la wẹ ọdọ. Ẹn, ọdọ ma kpọ, ọ na zẹ na ye obọ dọghe mwẹ ye ẹse. Yan mu. U na mu rre, vbọ ghi? Iye, iye, iye. I wẹ gbe uwa ne ọ khua khuẹn. Erha imẹ vbe ye, imẹ wa ziọn ẹsin. Nọ, a i gualọ eke na ye mwẹ. Iye mwẹ. Iye. I sẹtin zin. Lahọ, mẹ a gualọ eke na ye mwẹ. Wẹ inu lare, imẹ de tu biẹ. Ija, erriọ khian kọ wẹ a? Wẹ kọ wẹ ya khian ni san? De ne ọ kan wẹ vbọ ni? Ọ gha khọ mwẹ mu gie ọdafẹn vbe owa ne ọ ye emwi irẹn khian ẹmwẹ. Lala ru gia kpa. Kọ na mi la mi. Ọ bu rriọ mwẹ. Na mwẹ vbọ khin, yayi ighẹ emwi rhọkpa, de te do gbe ma vbe fi obọ werriẹ yeye. Yayi ighẹ emwi rhọkpa, tama mwẹ emwi kpokpo wẹ orhiọn a? Ẹn, emwi wa kpokpo mwẹ orhiọn, emwi ne ọ wa kpokpo mwẹ orhiọn. Odẹ vbe wẹ, mẹ i zẹdẹ ye emwi mwẹ ya khian onisẹn rẹ. Agba o, emwi ne imẹ mwẹ, I do ya khian onisẹn rẹ, a wua. Eo. Agba o. Ẹmwata Osanobua ne a i miẹn fian lasi. Ẹmwẹ ne ima vbe ọse mwẹ gba ta vbe oha, oha ma mu kie oya, orhirhi ma gbe kuọ yeye, ọ na rhie ekpa do tama ọdafẹn mwẹ. A deghẹ erriọ nọ, ọ sẹ erha agbọn kherriọ. I gha khama ẹn wẹẹ, a gha mwẹ emwi wia, I wẹ igbin, ọna khian kie ukpọ ẹre. Vbene ima vbe uki ya kusẹ, ma rrie ugbo ma vbe ọre nọ, ma rrie egilẹ ma vbe ọre nọ, rẹn wa sẹtin ru imọ na. Heo, ẹ fo ye vbene a na ye ye, ẹ le vbene a na fo ye ye, ẹ le vbene a na fo, fo ye vbene a na, ẹ fo ye vbene a na, ẹ fo ye vbene a na. Arowa o. Una mu rre? Ee. Ohiẹn. La yo miẹn. Ije, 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 vbe na hu emwi na yi? Una mu rre? Ije, vbe na hu emwi? U ya ye emwa o. Aso. U gha rẹn na balọ mwẹ, ne gha rẹn ne balọ mwẹ. Ao, una mu rre ye emwa o. Ao, vbe. Ao, ije, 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 wa gho ba. Ije vbe o, afọ, afọ, ije, una mu rre o. Una mu rre o. Iziengba sẹsẹ bo, a gha ko khian ta sẹ ne a rrie otote. Otota ọmọ ọmwa lẹzẹ, ọmọ ọmwa lẹzẹ, rẹn ọmọ ọmwa lẹzẹ, otote. Otota ọmọ ọmwa lẹzẹ. Erha mwa, a ra mwẹ ọduọ na, a ra mwẹ ọna gbona khin. Erha mwa, a ra mwẹ ọsẹ ti wa kpe otote na vbe na na. Ọna gbona khin. Ẹo, ọna gbona vbe na khin. Erha mwa. Ah? Ya wa dia khọe. Ya wa dia khọe aranmwẹ na. Ah! Mẹ wa dia khọe aranmwẹ na. agbọn gha kọn ọtiẹn kuan kan ma zagbẹn dẹdẹ. Ọ da kpo ọkpa gha kpo ye ghe zama. Ẹlẹ kanya kanya gaga kuan. Ọsia vbe rẹ mu kun nọ. Agbọn wia kpuma. Gbẹzọ ẹwa, ẹgioha muẹn. Ohuẹn, ya muẹn rre. Gha dee! Gha dee! Gha dee! U ma ghẹ halọ miẹn vberriọ. La wo wo wa la ọ, wa gbe wa. I ma gha halọ miẹn vberriọ, ye ye la ọ, wa wo ya vberriọ la ọ. U sẹtin mu ọnii mẹ obọ gha ta. Ẹrinmwi, ẹ u lele mwẹ rrie na. Ẹ u! Agbodẹ wi wo ne do miẹn. Ọ gha kẹ, u sẹtin ye gha dia agbọn. Ẹ wu la. Wa muẹn. Ẹ ye la, wa la wo wo. Ẹ wu. La. La. Ẹ, ẹ ye. Lahọ, ghẹ gbe wan, la wo wo lahọ. Larọ mọ, wa tie ruẹ yi. Agbota tie mwẹ, la wo wo. Vbọ ya ruẹ tin nẹ gua mwẹ? Baba dọmọ, I ya wẹ ne I kotọ suẹn, I na ghẹ dẹ iran ya ta. Avbe bunu mwẹ ya mwẹ. Sokpan, ya ye ukpẹ kia kherhe vbọ, la ọghẹ gbe vbọ a. Ọmọ orhue, ẹ i gha khin, vbe I ke lele erha mwẹ ye ọba fi. Vbe I ke vbe erha mwẹ vbe kpa rrie awa nẹ, I gha ye ọba fi, obọ mwẹ keghi wa dọn ghe esi. Sokpan, vbene ẹdẹ i ye na, I gha ghi yọ a, I ghi miẹn emwi rhie kẹrre. Baba lahọ, ọna ọ ya vbe rhie osisi la wua, I do ya dina khara vbe ẹdẹ na. Baba lahọ, egbe wọn a. Ẹu! Iran khu ya bọ sẹ, iran khu wa ka da. Iran ka bukun kuan, iran ka sotọ wẹn yẹn wẹn gha dagba. Kia vbe ko duku kun wa ha yẹn ga gbẹn da mẹ kun ọmiọn nọ wan na mwẹ tọn. Si ẹdẹdẹ, si ẹwẹwẹ gha gha yan gha tọn na gha dagba dagba wa da. Iran khiẹrẹ mumu wan sata kpẹtẹkẹtẹ. Rhunmwuda zẹ iyẹn ghẹ sọbọ kẹrẹ. Osa ne u da zẹ iruẹ nuẹn nẹ, a sa khare viọ ya. Sokpan ẹdẹ ni dugie. Rhunmwuda ẹkpẹn gha sọsun, a miẹn ọnrẹn ro. Gha khian, emiọnwọ ke emiọnwọ ne u rhirhi miẹn odẹ, ọ wuẹ nọ. U miẹn uhunmwu ẹnrẹn viọ sẹ owa, rhunmwuda ne ọ gbese ne ọ gba mwẹ, ọ yan uhunmwu ẹnrẹn. Gha khian, ghẹ ghẹ taghẹ, ghẹ gha rre ne u do gha viọ. Gha khian. Wẹ sẹ baba, sokpan imẹ gele ye vbe ya sẹ owa hẹ, lahọ gie odẹ ma mwẹ. Osu ni giogio. Isọ igho ne emwi ya loda. Heu! Arogha vbe egbe o, tọsi oyi, tọsi oyi, gie emwi ne u mwẹ gha sẹ uwẹ ọkẹn, ọ ma bun sẹ. Arogha vbe egbe o, tọsi oyi, tọsi oyi, gie emwi ne u mwẹ gha sẹ uwẹ ọkẹn, ọ ma bun sẹ. Otota ọmọ mwa lẹzẹ, ọmọ mwa lẹzẹ, yẹn ọmọ mwa lẹzẹ, otota. Otota ọmọ mwa lẹzẹ, ọmọ mwa lẹzẹ, yẹn ọmọ mwa lẹzẹ, otota. Otota ọmọ mwa lẹzẹ, ọmọ mwa lẹzẹ, yẹn ọmọ mwa lẹzẹ, otota. Otota ọmọ mwa lẹzẹ, ọmọ mwa lẹzẹ, yẹn ọmọ mwa lẹzẹ, otota. Otota ọmọ mwa lẹzẹ, ọmọ mwa lẹzẹ, yẹn ọmọ mwa lẹzẹ, otota. Ẹnẹ na sirri uwa o, iziegbe ọsẹsẹ bo, a gha ko khian ta sẹ na rrie, otota. Wa dọkpẹ. Ko yọ. Kada, kada. Emọ wo wa kpa guẹ. Baba ma de ba. Ba wẹ sẹ. A de uwa ma. Ko yọ. Dọmọ ba. Ko yọ. Baba, I miẹn unu gie gun mẹ. Erriọ nọ. Ta vẹ mwẹ. Ẹmwẹ sokpan ẹmwẹ kpẹn vbe nọ. Mẹ ọ gie na tie wẹ. Rhunmwuda emwi ne ọ sunu ne ọvbokhan vbe ovbi mwẹ. I ya ye uwa vbe rẹn fiakpa ẹre nẹ. I fiakpa ẹre nẹ, baba. Ghe mwẹ, baba, ghe mwẹ de egbe wọ mwẹ. Egbe ibiẹka ra wọ mwẹ, baba. Enọ khian sunu nian. I gha ho, uwa vbe ọvbokhan gha dee vbe ota nẹ, I ho na guan ye ẹmwẹ na. Heo, baba, ghe mwẹ vbe iguẹ. Uwẹ sẹ, baba. Kpagbe, kpagbe, kpagbe. Uwẹ sẹ kakabọ, uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ, baba. Wa tọ kpẹ, ọ ma, ẹ ya so do gbe. Wa tọ kpẹ. Erhunmwu na nọ vbe owiẹ wẹ, ẹko mwẹ ya re, ẹko mwẹ ya da nẹ la ọmwa egbe. Erriọ nọ, erriọ wa nọ zẹ. Kada, kada, wẹ sẹ, baba. Kada, kada, baba, ghẹ, a ma rre nẹ. A rre nẹ. Ẹko. Baba, wẹ sẹ kada. Kpaguẹ, kpaguẹ. Baba, I vẹ nu sẹ. Wẹ mọ do. Wa tọ kpẹ, baba. Otete o. Iyọ, kada, kada. Iyọ. Otota ọmọ mwa lẹzẹ, yẹn ọmọ mwa lẹzẹ, yẹn ọmọ mwa lẹzẹ, otota. Usẹ na gbọn ya wa gha kherhe kherhe na. Arogha vbe egbe otọ. Ese khama na wa tu koki wa tu gho mẹ mu na. Iko. Osanobua mwẹ. Kọye. Amen. La ije wẹ do miẹn wa rẹn gie. Ahẹn. La wa gha tobọ rrie gie. Ẹ o. Ẹ sa evba unu. Wẹ gua mwẹ rre o. Ọbokhian. Vbene khin? Vbene khin? Egbe ye egbe, la tobọ viọ ẹre wẹ. Emiowo. Tobọ viọ ẹre wẹ. Ma gha vbe! Ọgua, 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 mi gua. Hey, Ọbokhian. Kọ, ure, ure, ure. Hey, uwẹ wa gbe ẹzazan uhunmwu wẹ. Emi bu ma ghọghọ, jẹjẹ a kua. Ẹhẹn. Ye, vbọ na hin? Erha gbele mi owo ya kpa wa. Wa, wa. Hey. Wa, wa. Vbene wa zẹgẹ viọ, erha dia na tẹn ni valọ. Ẹhẹn, jẹjẹ. Inu ya mu iko ba gun mwẹ na ya sa mi ya. Ọbokhian nẹ. Kọ. Hey, ẹko, ẹko. Yare bọkẹti mẹ ne gu mwẹ sa mẹ nẹ ya khuẹ. Ọgọ, ọgọ, mi kpa. Eni wan, ẹmwẹ na, I gha gualọ otọ ẹre. I gha gualọ otọ ẹre ghi ma miẹn ọẹn, okuẹbọ a de vbọ. Rhunmwuda, a i miẹn ọmwa na khian wo vbe ẹgbọ nọ na, ne ọ ziengbe vberriọ. Wa họn nian. Dọmọ. Ọ ma sẹ vberriọ, nene ẹmwẹ ẹre ima ya rre emwa ba. Nene ẹmwẹ na, vbe ọ ya ye obọ ye otọ hẹ, uhunmwu na mu rre. Wa dọmọ ni wan. Ẹmwẹ ne ima vbe ọse mwẹ gba ta vbe oha Ukioya, ọ na diọn wa do tama ọdafẹn mwẹ. Vbe ọre ne ẹmwẹ na? Vbe ọre ne ẹmwẹ na? Baba, wa dọmọ. Eni wan wa tọ wa kpẹ, wa ghe mwẹ vbe iguẹ. Wa lahọ wowo. Ẹmwẹ na, I ma ho na tie ẹbọ yọ yeye, wa lahọ. I ma ho na tie ẹbọ ye ẹmwẹ na. U ba ẹku. Vbọzẹ? Baba, wa lahọ wowo. Evbọzẹ ne I na ta ẹmwẹ na, ọre nọ wẹẹ, ọmọ ne ẹbọ gbe, ẹ ọghọmwa. Evbọzẹ ne I ta ẹmwẹ na, ọre nọ wẹẹ, ọvbokhan mwẹ ghẹ uhunmwu na mu rre. Ọ gha mu ẹn vbe orhiọn wẹẹ, ọse ọre na ghẹ Ikioya, ẹ ọ do ta ẹmwẹ ni ma mwẹ. Ọ ba ẹre, ọ ba hiẹ ẹre. Unamure, u danmwehọ. A deghẹ u danmwehọ, emwi ne u do ye ye ọmwa ọba vbe owa. Ọtẹn mwẹ, wẹ sẹ. Uwẹ a ghi ya rẹn ẹre, rhunmwuda ọvbokhan wẹ ta sẹrriọ wẹẹ, ako ne iran na ta ẹmwẹ na, rẹn vbe ọmọ na kpa ọre ọ gha rre evba. Baba, uwẹ ẹse, ọ gha mwẹ wa tọ kpẹre. Baba, te ọ te ye mwẹ ne uwa nene iwẹn na gie emwa kevbe emọ ne eva na, ne ẹzọ na sunu na. Lele mwẹ gha rrie uwu ua ne I ya ma iran ako ne iran na ta ẹmwẹ na vbe ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Sokpan ọ ma bẹrẹ iran rẹn wẹẹ mẹ tobọ imẹ gha rre ako ẹdogbo ni vbe iran ta ẹmwẹ na vbe ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Ena ya zẹ ẹre, ne I na wẹ ne uwa lahọ, ne a si okhuo ẹbọ rre, ne a tie ẹbọ ye ẹmwẹ na rhunmwuda ọmọ ne ẹbọ gbe, ẹ ọghọmwa. Wa dọmọ. Kpaegbe vbe iguọre mwẹ. Wa tọ kpẹ ọka. Ne iwẹn, ẹmwẹ na de wa ua nẹ. A deghẹ ọmọ na ma ladian do ta ẹmwata na ban, a na ghi ya tie ẹbọ. Vbe iyeke a ye? Rhunmwuda ọna, I khian ghi rhie obọ gberra ne ọ na ru emwi rhọkpa, gberra ne I tie iran eva ni gbe uri ne iran. Rhunmwuda, ọmọ ne ẹbọ gbe gele ọghọmwa. A, eni wan ẹ i rriọ. Ọkhaẹmwẹso. Ẹrriọ. Ẹdẹ obọ ku, obọ ẹmwẹ na ku. Ọmọ na, wẹ vbe owẹ, do rinmwian. Vbọ ye khẹ? Ẹ wọ gu guan na. Heo! Ee, avbe okhuo die para, ọ wẹ ẹ wa sẹ vbe ẹzẹ ni tie para polo. Okioya mwẹ, la wowo. Gie ẹmwẹ na fo vbe orhiọn ruẹ. Rhunmwuda imẹ ne erha kevbe Osanobua ne ọ mwẹ tohan. Ne uwa ye gha ku vbene uwa ka ku de yi. Ẹ o baba, gue, wẹ ne iran ghẹ ghi, wa ku vbene uwa ka ku, ọ si ẹmwẹ rre. Baba, ta miẹn wẹ ne iran fi uyinmwẹ werriẹ. Wa ghi dọlọ uyinmwẹ uwa ne ma yi. Ne uwa fi ẹe werriẹ ne uwa ku vbene uwa ka ku de yi. Wọ nian. Ma miẹn uwẹ na zeba zeba na. Ẹdẹ ọvbehe, u ka nẹ ọnẹ u ke a fi ube. Uhunmwu a? Ra wẹ ẹmwẹ uhunmwu vbene okhuo lele ọvbọre. Eo. La owa. Wẹ a rrie owa. Ẹ mẹ ghe na wẹ ya rrie otọ ghe nene uhunmwu na mu rre na. Ẹ wa sẹda. Eni wan wa wẹ se. Eni wan, wa kada kada, eni wan, wa wẹ se, wa, ikpọnmwẹ uwa ya. Ediọn koko a. Wẹ vbe rriọ. Baba, ediọn ka rriọ. Ya rrie owa vbe odọ. Iziengba sẹsẹ. Wa wẹ se ni wan. Nọ, u wa. A gha ko khian ta sẹ na rrie, otote. Otota ọmọ mwa lẹzẹ, ọmọ mwa lẹzẹ, yẹn ọmọ mwa lẹzẹ, otote. Otota ọmọ mwa lẹzẹ, ọmọ mwa lẹzẹ, yẹn ọmọ mwa lẹzẹ, otote. Arogha vbe egbe o, Tasi Oyi, Tasi Oyi, ye emwi ne u mwẹ gha sẹ uwẹ ọkẹn, okhuo. Oya. Ẹ o, baba. Ẹ ghe. Ọta ne uwa nọ wẹ re o, ma dọlegbe rhie ẹwaẹn yọ nẹ. Una hu ta. Uwẹ, wa i na miẹn ẹre vbe muan nẹ, uwẹ igbe o, u mu muan ya sẹ owa ẹre. Ẹ gha ma. Ese ru wẹ wan mwẹ na. Ẹ ru wẹ ki. I u miẹn mẹ wo ọ ma so ye gualọ wan mwẹ ne uwa gbẹn. Ye ya legbe ye họn. Ivbi ẹghẹ gele kha ghẹ eke ne ẹmwata ye vbe ẹmwẹ, ẹ ọ gbe ukoko. A na wẹ ne okhi mu ihe yan uhunmwu. Ọ na ya rrie ukoki, ọ rrie ye ẹrhunmwu. A ma ghi hẹ ne khian sẹ owa ni khin. Egbe ne ọ khian su ẹ, vbene a na miẹn okhian okhi ni. Ẹ, u miẹn ko ye wẹ rrie, a ti gie. Eni wa ni kpia gele werriegbe ye. Wa ye yi. Ọ gha ba sẹ uwa, wa gha miẹn okhuo ne ovbi iye. Emwi a wa ma nẹ, wa suẹn gualọ ogieva. Agbọn tan. Agbọn tan. U yere ne ọ han gia guguan, I ghẹ tama mẹ hiẹ miẹn. Hẹn. Iye mama, u wa kuru ye ni mẹ. Iye mama mẹ. Ai kuru ye ni, ra la ye. Okpia na ma sabo wa, a kuru ye ni. Ọmọ mwa lẹzẹ, yẹn ọmọ mwa lẹzẹ, otote. Arogha vbe egbe o, Tasi Oyi, Tasi Oyi, ye emwi ne u mwẹ gha sẹ uwẹ ọkẹn, okhuo. Arogha vbe egbe o, Tasi Oyi, Tasi Oyi, ye emwi ne u mwẹ gha sẹ uwẹ ọkẹn, ọ ma bu sẹ. Arogha vbe egbe o, Tasi Oyi, Tasi Oyi, ye emwi ne u mwẹ gha sẹ uwẹ ọkẹn, okhuo. Arogha vbe egbe o, Tasi Oyi, Tasi Oyi, ye emwi ne u mwẹ gha sẹ uwẹ ọkẹn, ọ ma bu sẹ. Mẹ ti tutu họn ye ogue ni la urho rre. Ẹ na gbe ọmọ zẹ khan, na miẹn emwi ne ọ rre ẹkpẹ o. Iyẹn ọ gha bun gbe o, Tasioyi, Tasioyi, de emwi ne u mwẹ gha sẹ uwẹ ọkẹn okhuo. Iyẹn ọ gha bun gbe o, Tasioyi, Tasioyi, de emwi ne u mwẹ gha sẹ uwẹ ọkẹn o, ọ ma bun sẹ. Otota ọmọ ọmwa lẹzẹ, ọmọ ọmwa lẹzẹ, yẹn ọmọ ọmwa lẹzẹ, otota. Ẹnẹ na sirri uwa o, iziengbe ọsẹsẹ bo, a gha ẹko khian ta sẹ na rrie otota. Otota ọmọ ọmwa lẹzẹ, ọmọ ọmwa lẹzẹ, yẹn ọmọ ọmwa lẹzẹ, otota. Otota ọmọ ọmwa lẹzẹ, ọmọ ọmwa lẹzẹ, yẹn ọmọ ọmwa lẹzẹ, otota. Aro gha vbe gbe o, Tasioyi, Tasioyi, de emwi ne u mwẹ gha sẹ uwẹ ọkẹn okhuo. Aro gha vbe gbe o, Tasioyi, Tasioyi, de emwi ne u mwẹ gha sẹ uwẹ ọkẹn, ọ ma bun sẹ. Vbe ẹgbo na, lare, de ọmwa gele ghi de bu ma mwẹ, wa tie ruẹ. Mẹ ọ gha ma. Yo gha ma. Bọkhi. Wa gualọ vbe ẹgbo na, yo gha ma, wa gualọ khian. Wa gu nọ ta. Ọ ghi nọ ta, ẹgbo do gode na. La wo, la wo, yo gha ma. Giẹgiẹ, wa rrie owa yan sẹ, wa rrie owa. Gha rrie owa. Ma ẹ wọ gba khian. A siẹnrẹn ẹkunmwukun ẹyẹn mwa na. Obọ gha viẹn ọmwa na wẹ ekọsọ mẹ bọ rẹ. Ẹlẹ gha viẹn mẹ obọ ni ke mẹ wẹ na wẹ. Iwe wa, iyo gha mẹ ya mwẹ ya rrie ẹmwẹ ne te ghọ mwẹ. Iyi, iyo gha ma gbe vbọ a. U ya mwẹ ya rrie awa ne te ghọ mwẹ, iyo gha ma. Oya Agbọsọnọ. Ogie mare. Agbọn wẹ akpọnmọ. Bẹzọ a wa, ghẹ gie ohan muẹn. Ekpauru! Gha khian! Iye mwẹ o! Ekpauru gbe mwẹ o! Ekpauru! Ekpauru gbe mwẹ! Ifo! Iyo gha ma! Gẹgẹ! Wa okhian okhuo. Wẹ la wowo, wẹ gbe mwẹ. Ọdọ mwẹ nọ. Ọdọ mwẹ nọ vbe ẹvbo ne ima ye. Emwa ya ya sẹ lele khian rẹ. Ma miẹn evbare. Ẹ miẹn miẹn wo gbere vbe ọ yo a. Eba nian ne ọ i te vbe miẹn agbere na nian, ọ na ya zẹ okhuo vbe ọse ne ọ ghi mu uwẹn na mwẹ gie. Dẹghe okhuo, wẹ ọre ese ne ọ gba mwẹ ra? Okhuo dan ẹre u khin. Wa mu esagiẹn ni nẹ wọn. Ghẹ okhuo, ukiuki ẹre u khian ya gha mu esagiẹn na gun mwẹ. Wẹ ne okpia, vbene u ma na sẹtin mu ẹre na mu mwẹ ne ọvbokhan, u khian rhua ẹro. Gha yan, gha yan, gha gbọn, gha zan mwẹ kpatuẹn. Kpẹkpa, kpẹkpa. Yorùbá, mẹ ni si. I ghi bẹghe yẹ. Ẹgun ẹra o. Yorùbá ma ba mu wa rẹ. Yorùbá ma ba mu wa rẹ. Mu wa rẹ ni wẹ o, I bẹghe. O. Iyọghama! Iyọghama! Oh! Aguan o, aguan o, owẹ, aguan o. Iye vbo, iye kpẹrẹ owa. Ire dia vbe mwẹ, kọyọ. Ikọye. Ihọn, kọ vbe mwẹ. Kọye. Kọ. Kọ vbe mwẹ. U ma ju gbo ẹ na? Ẹ o. Kọye. Kọ vbe mwẹ. Iye. Wa ghe vbene egbe mwẹ ya ye, ẹ na wa ẹko ẹwẹ vbe owa. Erriọ nọ, ẹdẹ wegbe ma khọ ọmwa tobọ ma khọ. Kọ, kọ, eh. Kọye. Ehọẹn. Ogie ne ukpo na khian, ọghe ukpo na. Ee, ọghe ukpo na nọ, I wa yalẹ ọna vbọ, ne I kẹkẹ kua ye oha vbe odọ. Iye vbe ọ ghi zẹ ne u ma na ghi kpẹ fo yi? Ẹ, aziyan te wa mu mwẹ. Ọ ya te khian tọ wo. Nọbọ vbo iye? Gẹgẹgẹ o. Uwa sẹ ye, kọye. Aguan o, aguan o, owẹ, aguan o, owẹ, aguan o. Okpia ne ọ ma sẹtin owa re, aguan o, ne ọ ma sẹtin okhuo, aguan o. Ọ khin. Vbọ sunu? A gu mwẹ guan na. Mẹ na gha ku. Vbe mwẹ ovbi iye mwẹ, aro mwẹ ghi rrọọ, I ghi bẹghe. Ẹmwata. Ba mu uwa mwẹ nọ. Ewu. Ye gha ma ya mwẹ khian o. Ẹmwata. Iye. rre o. Ọ ma bun sẹ ne ọ gbe okhuo, a guan ẹn o. Ọ ma bun sẹ ne ọ gbe ọdafẹn, a guan ẹn o. Gie emwi ne uwẹ gha sẹ ọvbokhan, a guan ẹn o. Ne ọ ma sẹtin okhuo, a guan ẹn o. Wẹ ne ọ wẹ, a guan ẹn o. Ne ọ rhie ye owa, a guan ẹn o. Agbọn wẹ a kpo ma, a guan ẹn o. Wẹ ne ọ rhie okhuo da. Iye, ovbi iye mwẹ agbọnta. Ọmọ ni obọ kugbo rre ba, ọ wẹ ghi dale. Ẹmwata. Iu. Iye. Ẹmwẹ wa bu mẹ rre o. Okpia ne ọ ma sẹtin owa re, a guan ẹn o. Ne ọ ma sẹtin okhuo, a guan ẹn o. Ne ọ rhie ye owa, a guan ẹn o. Agbọn wẹ a kpo ma, a guan ẹn o. Agbọn wẹ a kpo ma, a guan ẹn o. Wẹ ne ọ rhie okhuo dan, a guan ẹn o. Okhuo na fue, a guan ẹn o. Ọ ma bun sẹ ne ọ gbe okhuo, a guan ẹn o. Ọ ma bun sẹ ne ọ gbe ọdafẹn, a guan ẹn o. Mẹ ọre wa na khin na. Mẹ ọre wa na khin na. Mẹ rororo. Mẹ agbọn taẹn. Irẹn gha ma ru mwẹ egbe. Irẹn gha ma ru mwẹ egbe. Mẹ ẹ ghi bẹghe na. Ẹ i mẹ san khuan na nian. Ma sẹ tobọ mwẹ ya nẹ. Irẹn gha ma. Irẹn gha ma ru mwẹ egbe. Ah, irẹn gha ma rre evba. Irẹn gha ma. Ide. Vbe ọ de ne ọ de yi? La ehẹn ye gbe uwa, do a rre mwẹ ya ye gbe uwa. Ah! Gbe vbe agbọn vbe agbọn. Ija, ọni vbe sẹ na vbe te ẹbọ na ma ba. Wẹ sẹ ne ehẹn na tie nuẹn, uwa nọ bọ khian gbe ye kẹkhu, wa miẹn. Wẹ, mẹ na miẹn wẹ, wa miẹn, wa mwẹ a re nian. Ya rre ye mẹ ya ye gbe uwa khian nẹ. La, la rre te mẹ ye tin ta lọ. Vbene uwa ru vbọ na. Ẹ ye gbe uwa. Ẹ, ọni vbe sẹ na vbe te lọ ba. I te lu egbe o. Mẹ ka ma wẹ ghi ye ti wẹ. Ba. Ai, mẹ wa na ghe na. Ẹ ya wa ma. So wẹ te ya ne, ya ne bi egbe. Kọ. Ah, kọ. Mẹ ye de bẹghe na ye. Sawẹsi, vbe dia sẹ na, ya zẹgiẹ sẹ ugbo ni rre. Iyan kakaro owa, erha gha rre, ọ ma na do gha la owa, ọ gha gui. I gha sẹ wẹ ne I lele ruẹ gha khian, vbe emwi ne erha mwẹ wẹ ne I ru kẹ yẹn, ọ i ya ru mẹ ẹghẹ ne ọ ya rre. Ọ ma. Ẹ i re ra tẹtẹ vbe ukpafẹn vbe iba evba. Amẹ gha dee, ugun mwẹ ke ẹ la owa o. Ọ ma, rere. Otota ọmọ ọmwa lẹzẹ, ọmọ ọmwa lẹzẹ, yẹn ọmọ ọmwa lẹzẹ, otote. Otota ọmọ ọmwa lẹzẹ, ọmọ ọmwa lẹzẹ, yẹn ọmọ ọmwa lẹzẹ, otote. Otota ọmọ ọmwa lẹzẹ, ọmọ ọmwa lẹzẹ, yẹn ọmọ ọmwa lẹzẹ, otote. Ẹnẹ na sirri uwa o, iziegbe ọsẹsẹ bo, a gha ko khian ta sẹ na rrie otote. Otota ọmọ ọmwa lẹzẹ, ọmọ ọmwa lẹzẹ. Ghẹ okhuo, ukiuki, ẹ o khian ya gha mu isagiẹn na. Aro gha vbe gbe o, tọsi oyi, tọsi oyi, ye emwi ne u mwẹ gha sẹ uwẹ kẹ, ọ ma bun sẹ. Aro gha vbe gbe o, tọsi oyi. Tatu atọ. Isẹ o. Tu gha kpẹ. Isẹ kevbe uwẹ kevbe. Emwi ne agbọn gha ma ruẹ egbe. Isẹ o. Azọn rre ẹvbo na, osọ rre ẹvbo na. te ya gha ma. Isẹ. Emwi ne ọ mọ guẹ, ọ ya rri evbare. Erriọ nọ. Ma vbe wẹ vbe ọse khian nia, ọmwa danmwẹ la ma wẹ kpo. Isẹ o, isẹ. Ma vbiẹ Osifo. Egbe ru ne uwa nana. I na ye vbe ọkpa vbe ọ ma kpẹ egbe na. I na sẹ ẹvbo ni, I na do vba okpekpa vbe ne erhunmwu. Ọ vbe zẹ ne erhunmwu, ne erhunmwu, ne erhunmwu. Ọ khian kha, ọ wẹ te emwi ọmwa gha ye ọmwa rhulẹ o. Ẹre I na gie ne erhunmwu fo nẹ, ẹnẹ wẹ ne iwẹn wa ẹ gui o ne iwẹn. Emwi ne okpia na ta ban, ẹre nọ rhan tọ vbe ma mwẹ. A i mwẹ dọ vbe. A wẹ te emwi ọmwa gha ye ọmwa rhulẹ, rhunmwuda vbe wẹ, ọmwa gha di kẹkẹ, a na ro wẹ, a wẹ te ọ ye ọmwa rhulẹ rre, ẹ na wẹ ẹmwata nọ. A wẹ a gha vbe do kotọ, ẹ te ọ ye ọmwa rhulẹ rre, ẹ na wẹ ẹmwata nọ. A wẹ irẹn sẹ egbe ọmọ na biẹ, ọ na wẹ emwi dan na fi emwi, unu a zẹ khu, ẹ te ọ ye ọmwa rhulẹ ni, ẹ na wẹ ẹmwata nọ. Ọna ya kẹ gbe unu nẹ ban. Ẹghele. Oghọghọ ma gha viẹ o. Isẹ, isẹ tẹmwẹ. Ọba gha tọ kpẹre. Isẹ o. Erriọ gha ma, ogha gha ma o. Isẹ, isẹ. Ọmọ mwa lẹzẹ, ọmọ mwa lẹzẹ, otote. Otote ọmọ mwa lẹzẹ, ọmọ mwa lẹzẹ, ọmọ mwa lẹzẹ, otote. Otote ọmọ mwa lẹzẹ, ọmọ mwa lẹzẹ, ọmọ mwa lẹzẹ, otote. Ẹnẹ na sirri uwa o, iziegbe ọsẹsẹ bo, a gha ko khian ta sẹ na rrie otote. Otote ọmọ mwa lẹzẹ, ọmọ mwa lẹzẹ, ọmọ mwa lẹzẹ, otote. Otote ọmọ mwa lẹzẹ, ọmọ mwa lẹzẹ, ọmọ mwa lẹzẹ, otote. Aro gha vbe gbe otọ si oyi, tọ si oyi, ye emwi ne u mwẹ gha sẹ uwẹ ọkẹn okhuo. Aro gha vbe gbe otọ si oyi, tọ si oyi, ye emwi ne u mwẹ gha sẹ uwẹ ọkẹn, ọ ma bun sẹ. Aro gha vbe gbe otọ si oyi, tọ si oyi, ye emwi ne u mwẹ gha sẹ uwẹ ọkẹn okhuo. Iyẹn ọ gha bun gbe otọ si oyi, tọ si oyi, ye emwi ne u mwẹ gha sẹ uwẹ ọkẹn, ọ ma bun sẹ. Aro gha vbe gbe otọ si oyi, tọ si oyi, ye emwi ne u mwẹ gha sẹ uwẹ ọkẹn okhuo. Iyẹn ọ gha bun gbe otọ si oyi, tọ si oyi, ye emwi ne u mwẹ gha sẹ uwẹ ọkẹn, ọ ma bun sẹ. Aguan o, aguan o, owẹ, aguan o, owẹ, aguan o, ne ọ ma sẹtin owa re, aguan o, ne ọ ma sẹtin okhuo, aguan o, ne ọ rhie ye owa, aguan o, agbọn wẹ a kpuma, aguan o, wẹ ne ọ rhie okhuo dan,